la mer. La mer pousse une vaste plaine, se tord et se roule avec bruit, ainsi qu'une géante enceinte, qui des grandes douleurs atteintes, ne pourrait pas donner son fruit. Et sa pleine rondeur se lève, et s'abaisse avec désespoir, mais elle a des heures de trêve. Alors, sous l'azur, elle rêve, calme et lisse comme un miroir. Ses pieds caressent les empires, ses mains soutiennent les vaisseaux. Elle rit aux moindres zéphyrs, les cordages sont des lyres, et les unes sont des berceaux. Elle dit aux marins, « Pardonne, si mon tourment te fait mourir. Hélas, je sens que je suis bonne, mais je souffre et ne vois personne. » Assez fort pour me secourir. Puis elle s'enfle encore, se creuse, et gémit dans sa profondeur, telle, en sa force douloureuse, une grande âme malheureuse, qu'isole sa propre grandeur.